Yo tengo fe que todo cambiará. Yo tengo fe porque yo creo en Dios. Yo tengo fe, será todo mejor. Se callarán el odio y el dolor. La gente nuevamente hablará de su ilusión. Yo tengo fe, los hombres cantarán una canción de amor universal. Yo tengo fe, será una realidad, el mundo de justicia que ya empieza a despertar. Yo tengo fe que todo cambiará, que triunfará por siempre el amor. Yo tengo fe que siempre brillará. La luz de la esperanza no se apagará jamás. La, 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 la. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed you. Years of the broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I could never let you. No, tengo marido y no, a nadie. Porque es algo personal, no se lo daría a nadie. ¿No sos de revisar el Facebook? Se lo hice yo y lo manejo yo. O sea que no tiene posibilidad de hacer nada. No, no tiene posibilidad. Chicas, buenas tardes. Un segundito. Lo dice, pero nada, ahora nada. No. ¿No? ¿Por qué no se la darías? ¿Y por qué no? ¿Por qué al pedo? Porque después te das cuenta que se la da y son para problemas. Por ahí te hablan otras chicas. No, ahora me dejaron retirado, ¿viste? Pero bueno, ya fue. No, yo no hice nada. Hablan para gatear, más vale. No hice nada. ¿Recomendás a las personas que den su clave a su novio o no? Sí, pero un rato capaz. No se vaya. Son palabras, son todas mentiras. Lo dice con... ¿Le darías la clave a tu novio de Facebook? No, ¿Por qué no se la darías? ¿por qué no? Porque es mi Facebook y es mío. ¿Respetás su privacidad o porque tenés miedo que si vos le pedís a él, él te pida a vos? Por las dos cosas. ¿Le revisás el Facebook a él? No, ¿Sos amiga de él en Facebook? sí, ¿Cada cuánto se lo mirás? nunca. No, en serio. ¿Y por qué no se lo mirás? Porque no hace nada, no lo usa. ¿Y si lo usara, lo mirarías? Puede ser. Pero si hay confianza, ¿cuál es el problema que se lo des? Y porque, qué sé yo, depende también cómo use uno el Facebook, queda en cada uno. Yo no se la daría. Y yo no tengo pareja por el momento. Lo uso con amigos, conocidos y conocidos del trabajo y familia nada más. No uso como para trampas ni nada por el estilo. ¿Por qué mencionaste trampa? Y porque generalmente se piensa eso. En tus brazos yo prendo. ¿Le darías la clave de Facebook a tu pareja? No, de ninguna manera. No, por una cuestión de privacidad. Aparte, de todas maneras, si me pide mi clave, tampoco se la doy porque me gusta estar con cosas reservadas. Por ahí, es que por eso lo que te lleva a tener problemas con tu marido. Por ahí, por ejemplo, si él ve qué contacto tenés, si son mujeres, si son varones, qué te dijo el varón, por qué te mandó ese mensaje, por eso compañeros de trabajo te mandan una salutación y capaz que no le gusta. De hecho, tengo a mi marido, pero digamos, lo he bloqueado por esa razón. Sí, ese tipo de problemas justamente, porque no le gustaba que mis compañeros me manden mensajes y demás, pero mensajes de laburo. Es complicado hoy día, pero si le tengo la suficiente confianza, sí, calculo que sí le daría. Y pasa que hay cosas personales, privadas. Hay que tener mucha confianza para entregarle la clave a una persona que es tercera hacia vos. Sí, me porto bien, sí. ¿Te has portado mal? Y alguna vez sí. Y la consecuencia es que se comienzan las sospechas y bueno, por ende te comienzan a mirar con otros ojos, por decirlo de alguna forma. Y le escribí a una amiga de ella. Sí, era una chica linda, sí. ¿Sospechaba algo tu novia en ese momento? Creía que sí, por eso que
tomó la decisión que tomó. Ah, o sea, todo mal terminó. Y con ella sí, obviamente. Con ella sí, obviamente. O sea, te quedaste sin nada. Sin el pan y sin la torta. Hi. Oh my god. You want more? Amor, More water? amor, Want water? amor. Ah! Exakt, vad det var ordentligt. Jeg må tage videoen, jeg vil ikke.
Llegando está el carnaval, quebradeño mi cholita. Llegando está el carnaval, quebradeño mi cholita. Fiesta de la quebrada, una huaqueña para bailar. El que charango y bombo, carnaval lindo para bailar, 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 bailar. Quebradeño, un huaqueñito. Quebradeño, un huaqueñito. Quebradeño, un huaqueñito. Quebradeño, un huaqueñito. Fiesta de la quebrada, una huaqueña para bailar. El que charango y bombo, carnaval lindo para bailar, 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 bailar. Fiesta de la quebrada, una huaqueña para bailar. El que charango y bombo, carnavalito para cantar. ¡Eso! Fiesta de la quebrada, una huaqueña para bailar. El que charango y bombo, carnaval lindo para bailar, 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 bailar. Sí, ¿Y por qué se la darías? porque es muy desconfiado. O sea, que se la das para no tener problemas. Sí, porque no tengo nada que esconder. Sí, yo lo dejo abierto y lo miran todos. ¿Y si tuviera Facebook, le pedirías la clave? No, ¿Por qué? porque yo confío. ¿Le darías la clave de Facebook a tu novio? No. ¿Por qué? ¿Por qué no? Porque es mío, no, son mis cosas. Más chicos que chicas. Y porque me envían a solicitudes más chicos que chicas. Y chicas no acepto nunca. ¿Por qué? ¿Por qué no? Porque ¿para qué quiero tener chicas? Si te pasara su clave, ¿vos le darías la tuya? Sí, ¿Segura? sí, supongo que sí. A mí sí me molesta porque tiene muchas amigas igual. O sea, que están parejos, digamos, los dos hacen lo mismo. Sí. ¿Y no le decís nada de eso? No, porque él cuando se escribe con sus amigas yo no reviso nada, entonces yo me escribo con mis amigos y él no me dice nada tampoco. Cuando vos eras amiga de él en Facebook, ¿le entrabas a mirarle el muro, a ver qué le escribían y eso? ¿Cada cuánto entrabas? 5 veces al día por ahí. ¿Lo perseguís? Sí. ¿Y también entraba a revisarte el Facebook él? Y siempre. Y se fijaba quién me escribía, quién no. ¿Con qué te quedás? ¿Con Facebook o con la pareja? No, con la pareja. ¿Le darías la clave de Facebook a tu novio? Sí, ¿Lo pensaste? ya lo hice, porque pueden haber muchos problemas, si no, la desconfianza. Así que preferiría dársela y que me dé la de él. O sea, que sos celosa. Bastante, ¿Y él es celoso con vos? bastante, sí. ¿Y ahora por qué no te dio la clave nueva? Porque yo no le doy la mía. Claro, eso, porque si no, no había privacidad, no teníamos nuestro espacio. Él hablaba con sus amigos, yo con mis amigas, y no me gustaba que él se meta en mis conversaciones con mis amigas, y a mí no me gusta meterme con sus amigos. ¿Qué cosa es tuya? Él es mío. ¿Recomendarías a los televidentes que le den la clave de Facebook a su pareja? A los hombres sí y a las mujeres no. Porque las novias nos cuidamos más. Que una mujer es fiel. ¿Le darías la clave de tu Facebook a tu pareja actual? No, porque no, yo no. No, nunca lo di desde que tengo Facebook, no, por celos y privacidad, obvio, sí, las dos cosas. Yo no lo pediría, no pediría a mi pareja el Facebook, la contraseña. No, una vez me preguntaron si lo daría, le dije que no. No, como te dije, no voy a decir que, no puedo decir que se la den o no. Dale, jugátela. No. Si tuvieras Facebook, ¿le darías la clave de tu Facebook a tu pareja? No, como es una privacidad de uno. Así que no creo que yo por mí no se lo doy. ¿Trae problemas a la larga? Sí, a la larga sí. Sí. ¿Recomendás a los televidentes que den su clave de Facebook a su pareja? De mi parte no. Yo soy esa persona que no se lo daría.
Marisa Salazar, contame, ¿tenés Facebook? Mariana, Mariana, ¿tenés Facebook? tengo Facebook. ¿Le darías la clave de Facebook a tu pareja? No, porque puede ser que él me la dé para ver si yo se la doy a él. No, tenés razón, no. O sea que no le darías la clave. Tampoco se la aceptaría. Y no, porque después va a venir con esto enganchado. Tal cual, eso es lo que yo haría. ¿Ves? Y pero los crean, porque, qué sé yo, un matrimonio amigo de que él empieza a buscar amigas, esas amigas que conoces por Facebook. Si estás casado, ¿para qué estás hinchando? No puede ser con buenas intenciones para charlar. ¿Te parece? ¿No recomendás dar la contraseña de Facebook a la pareja? No. No. Además, si estás con una pareja, yo creo que tiene que haber confianza. Si no, ¿para qué? Dale. Eres muy bonita. ¿Le darías la clave de Facebook a tu pareja? No, porque creo que es privado y en realidad cada uno tiene su intimidad en ese aspecto o su charla con los amigos, conocidos, y a veces el distinto tono uno puede manejarse de una manera u otra que puede molestar a la otra persona. Sí, según cómo es usado y sinceramente a veces puede traer problemas con el celular también, con los mensajes. Cuando se invade la intimidad de alguna persona y uno no tiene confianza en la otra persona, ahí vienen los problemas. ¿Cómo se gana la confianza? Con los hechos y portándose bien. ¿Vos te portás bien? Excelentemente bien. ¿Tenés cara de pirata? No, tengo cara de sueño, que es distinto. ¿Recomendás o no recomendás que le darle la clave de contraseña a la pareja? Sí, si hay confianza y hay seguridad entre ambos, no creo que haya problema, ¿no? Pero ya para cerrar, dejamos el auto mal estacionado hace como una hora, ¿nos vas a multar? No, ya te multó mi compañero. Ah, buenísimo, gracias. Engañas a los hombres. Siempre con mentiras, mentirosa, mentirosa. Eres muy bonita, pero mentirosa. Van a ser los 12 centavos mejor invertidos de mi vida. Quiero ir al baño. ¿Por un diario que no me manche la alfombra? Hola, Buenos Aires. Señor Narizota, ¿a usted le dicen banana? Porque no tiene carozo. Oíme, Narizota, mándame 10 bolsas de pasto de la Bombonera o mi cruel familia se encargará de tu amiguito. Escucha. Carozo y Narizota salieron a pasear. Se fueron en Mateo por toda la ciudad. Deja, ya te lo mando. Comieron muchos chocolatines. La primera palabra. Aguante Gimnasia Jujuy. Llama, que es tiempo de descuento. Hola, FM Jujuy. En la radio está re buena. Quería pedir el tema que me pinche el cardo del grupo Llamaradas. ¿No lo conoces? Escucha. Que me pincha el cardo por delante y por detrás. Que me pincha el cardo con un vestido detrás. Quiero grabar un CD. Quiero ser Ricky. Las giras, los clubes de fans. Quiero una limusín. Ir a lo de Mirta. Quiero ser lo más de Zamora. Quiero que me amen. ¡Ah! Sociedad de Amigos de la Llama. No sabe lo que me pasó. Vino un escuadrón fashion y me pelearon para hacer ponchos. ¡Estoy sufriendo! Ni los planes de descuento me pueden consolar. Tengo frío en este crudo invierno, sufro chuchos y sobre todo me siento feo. Miren qué lindo el poncho que me compré. Pasa la cera negra que te depido el cuello. Pasa la cera negra, te saco todo el vello. Pasa la cera negra, quedas como un camello. ¿Neuquén? ¿Con el circo, por favor? ¿Qué tal? ¿Me pasa con el lanzallamas? Hola, lanzallamas, ¿qué tal? ¿Me lanzaría a San Bernardo así me ahorro el pasaje? ¡Que te lancen en primera!
Toma seca.